teid õpetas? Mis nii? Aitu! Lähen kõrannud on šefis. Mida hea meil ka keegi oskab õpida? On seda vaja siis nüüd veel või? Ei, mul küll ei ole vaja. Soo rastus pangi lehti nad vaja. Meil annust, jah. Minul ei ole saa. No nüüd peate kuugi sinna minema, keegi kutsus. Nüüd tuleb sest saada. Mõni kutsus.